pesa ya es. Pesa. O se mala cuaraje. No sé más cuaraje. Ya llevo que está con ya pesa peñan de identidades, me mete oye, porque trata esta ya la coña que está la identidad. Es coña, hombre, guanata pisa cuera peja. Sí. Un niño de esa vacuera, hinata pisa joga pe tapisa. Ne paciencia, mina se hey, no llega más que columna en la calle, ¿usted ve? De paciencia, a mí se ve. Ne paciencia, no llega más columna. De Catío Guatajina, tú se te trinquio, pepo hina. Hoy comí mi estoy, vea ya. Tapichacuera ore esa hina, pero paciencia, mi core, estamba hoy en Yecuana, Paraguay. Está interesante hoy. Daya yuhumo ahí va arando cape. La pesa de Daya yuhumo ahí arando cape. Ya te coape. O sea, güey, yo no debe. Ahora y cuando mi hombre, usted permite que me dice, ya hay cuañas en esta Paraguay, va para huereco. Hamba, para hoy de llegar y que tu araña hombre, oyupe. A mi aco, jetamba hoy, hombre, hueco ore y picuera. Sí. Ore ore ya rey. A mi tape se cuera y tu ya mi abuela, pero no mongueta, a pero en duda que habéis, pero hombre, usted PM, ve que mi milla jaoje. Ve a la boca dos puetai. Aguja, ojo continuo, oiga. Ojo, voy, no. Pepe collere, no, Pepe, hombre, ahí no ñande. Ya la vez pasada ya dijimos que está con varios caras, y tú veis varios pinos allá. Pero han a usted de otro populoso barrio ya era barrio obrero más de Ana. ¿Ah? ¿Qué ve? Cerro Porteño Robert. Ah, el Quelito. El Quelito, sí, hoy River, hoy Sol. Hoy Nacional. Hoy, sí. El Cerro que te hoy Club Nacional. Hoy en día yo me trata barrio obrero. La barrio. La barrio. Bueno, la historia con el apellido, la obrero, la doña Moyangua, alguien, sino que... Hablamos de Juan de doctor Francisco en 1820 de Don Manuel, o dividipa, en manzana ya nació, porque la pueblo vive, tenía varios pesas para calle po y un sembao apoyere y pesando ahí por orden. Entonces 1820 ya o dividipa y te pesa lleva. Ya por subir la manzana ya era un de ahí. A manzana no, ya por subir barrio, viu. No, ni pega para Guadalupe. Claro que para Guadalupe. Pega tú, la obrero, cuera omba apoa la Paraguay, ya en Venezuela, centro de, o yoga apoy, que hay a mogo tú. Hembe ire. Cuera juego que power, la obrero cuera. La obrero. Sí, ya por rancho, hija hoy, porque al día siguiente hoy tienen ganar la Ibira Mata, hoy tienen Oga Oñota Pérez, doctor Francia, o cuadricular desde Colón hasta Independencia. Muy tepe, río y Río Bebelle. Avenida, y sentido. Oye, tenía Avenida General Rodríguez de Francia. Ese en honor a él, porque hasta ahí él trajo la manzana. Doble Avenida cuando. Sí, Upango de Plaza Italia. ¿Qué le pasa? UPPE o la doctor Francia o dividía escuela en manzana también. Jaupeo ñepirún, los obreros o una de día. Bueno, durante Francia, después durante López seguía el trabajo porque seguía abriéndose allá, Chávez o la Asunción. Bueno, Hazapea, que en 1900, y para pues de costumbre ya en su pela a la Paraguay o de más o que la barrio obrero, o sea, de los obreros. Exactamente. Y dijera upeo la barrio obrero, listo. Upeo hasta 1910 y con revolución, 1908, 1910, 1922, y dijera la barrio obrero. Lo mismo ante la revolucionario o la barrio, barrio, la obrero en Jape o Cañía, uno, otro, tu Pepe o qué. A la ñe muñago, el pitili por ahí no. Upego yupi, de intendente Petén, Caraí, era Pedro Guyari, me apune allá. Pedro Bruno Guyari. Pedro Bruno Guyari. A que a ver Bruno Guyari, pues estaba en calle ahí, era. En honor a él. El honor, sí. Aparte de eso, Guyari ya ande muy yende. Muy jota ahí sobre Guyari gente. Bueno,
Este fue un intendente que en honor a lo que, ya que la obrero, que era un huevo que pa, yo iba yo gapoa, yo iba a vendar, tu shaima, la hija la cuña taimía la bueno, entonces él asumió, y hay que entender bien el tiempo, don Manu, 1928 asume Pedro Guyari. Ajá. Y fue hasta los comienzos de la Guerra del Chaco, que es en 1933. Fue intendente. Y él, por decreto de su manejo en la intendencia, ya supe, ya mojera tu pega la barrio obrero. How mojera de por un decreto municipal. Y barrio obrero. Y pona un pedazo, pues también te pisa que era un apoderera, pero pues éramos petenda, o iba un pepe, y que toda mucha, oye, cuamo, y para gente un apon. Sí, pero oye, cuamo, más para la mojera. De paso, hombre, usted debe tener situación, ella os llamaba que oí la idea de, esa era calle, Costanera. Él ya tenía la idea de hacer Costanera para que no se pueble esa cuestión de la franja y no se le hizo caso. Y hasta hoy todavía no termina la Costanera y hay problemas con la gente que vive en la Chacarita. Él no quería, porque él ya veía la gente que venía a vivir ahí, entonces se va a hacer Costanera y vamos a evitar que la gente venga ahí, porque es ruta del río. A el río Opuao, gente puede estar inundado, o sea que hoy se pone. Hoy coba cada arriba, hoy coba ñanenetame. Tu chamio yo río Paraguay, Ana, bebe la Tapisa creo y para ya rapada plaza un entero. Vamos en Paraguay. Este fenómeno ya había visto el intendente Pedro Bruno Guyari. Y no se le hizo caso porque vino la guerra del Chaco y todas esas cosas y ojalá ese. Bueno, otro, vaso de leche. Impulsó ya también el vaso de leche en las escuelas. Sí, ya, de 1930, 31. Ya se llama hija y recién, yo cuando fui escuelero no me acuerdo que haya tomado leche, ¿será? Debe me mandó. Anga y pia, oye ya poina. Se mandó él la de la escuela, yo creo que abuela vendía en mi tiempo, pues según hay cosas abuela ni te me que mío que oga vender por aquel che acá también mamá mío, entonces se mandó abuela ni ahí me han como por agua tan yo en la escuela ve. A Pepe, quizás más. Aquí sama upango pete mandi o yo sope. Oye ya poa mandu vija a Bocayani. Oye boye mandu vin Bocayani mandi o oye boye oye boye la mandi oye boye ya posi pete apua. Va esa coger atando también. Quizás más. Pisa más. Quizás más. Quizás más. Todo este igual. No te pero que lo Matulana. Sí, porque yo recuerdo que mi compañerito y eso, que la joven la iba a subir huevo duro. Ahí, oye, bueno, él ya tenía la idea de que a los escueleros se les tiene que dar vaso de leche, pero vaso de leche no. Ahora hay almuerzo y todas esas cosas. Bueno, no sé, escuela, pero la vaso de leche ni polla que hay, pero. Pero no había que te cuña cara y un yangareco, pepe jaume, tapisa cuera peñangareco, ni así meona. Oye, por limonada, limón, perejil, pero cuando recreo, pues me van ahora. Pico. Bueno, entonces es para la idea que él ya venía ideando la franja costera para una salida en aquel tiempo, 28 al 33, y después el vaso de leche. Y la costanera ya sabemos nosotros que a partir de ahora, que aún no termina, pero ya se está construyendo. Y en todos los pueblos, ya sea Encarnación, Hernandaria y todas esas cosas. Vaya, ya no llegó en música, ya cueteo. ¿Ya haga tú ese? Bueno, ya en Tucuri, Cuarajirese, pero hoy ahí la Cuarajire y qué, don. Oye. Cuarajire y qué. Bueno, pero de música Opuraje, en versión de Aníbal Lovera. Aníbal Lovera, la voz del Paraguay que llegó. La voz del Paraguay. Bueno, ya pues estaba entonces Cuarajire, ya que, ven que, de tu papel.
Guaraje oikebo aguapıaye sareko Aetente shebe guajesha tabareyu Akube wimiba sheresa tororo Aimo amahawi owe mahala demboraiku Rasandabu ai ayesha hare komomburu Shembaraka mindie peinande de apurate Sapu areimo owa emba embrasu Me corazón mi me hasherejeto pa yeyahe O mahebo karuete She ahoko shiapukari I amaku aham de piari Haja yuye bionyon dive Dai kwainte kubañete Ora y juparere covene Tera pambue oi mene ombowe andere cove Guaraje oikebo aguapıaye sareko Aetente shebe guajesha tabareyu Akube wimiba sheresa tororo Aimo amahawi owe mahala nemboraiku Rasandabu ai ayesha hare komomburu Shembaraka mindie peinande de apuraje Sapu areimo omuatemba embrasu Ne corazón mi me hasherejeto pa yeyahe O muajebo karuete She ahoko shiapukari Amaku akan de piari Naya yuye bionyon dive Dai kwainte kuañete Bora y juparere covene Tera pambue oi mene ombowe